Next round wui question hi Kuira John Zimikli direct sāra, ana khare sāda ngahānkāmiranu. Election atam sāhaokida election wui question akha ngahānhaora. Nawui theikakhuili, Tangkhul Katamnao Saklongwui election hi free and fair sāda matheikhuikhala? Matheikhuikha kathāda, theikhuikha kathāda kaji chi hāngmilu, kala Katamnao Long akha sāda campaign zatda khalei hi endorse sākhamasā. And then ithumna yaruina khangazek hi Katamnao Long akha sālaga lavish sālāk eina pheisā spend sāda khalei, invest sāda khaleila shaida hāng hi endorse sākhamasā. Hi leida lei chi theiakha kathāda tangsakngai kaji chi kha hāngmilu. Oh, ningshire. Mai, ningchoklāka hi election rāhaira jiakha, maphaningsālākmana. TKS wui election li pheisā hertangroklaga, TKS wui president kākhuira kaji hi ithumwui ningrinlila, kala ithum candidate bingwui ningrinlila mazangsāmara da khui, ili hānglu jiakha. Election Commissioner pāshilila request sāi, campaign mazatkhavai notification khuishokmilu da. Kha masākapai vang eina shokhaira da khuiya. Chithāda sāda pheisā hertālaga election campaign zatda khalei hiva, iya kalikhala mamayāngaimana kaji hi my heart and soul eina phongshokda khaleina. Varivarana lumashanmida, khamong shomida kasākha election system hiva ngachei ngasakngai kaji pāwui question pā chi ngahānkāluishitka. Mai, stakeholders, former presidents bing, ithum hili leida khalei intellectuals bing, ato aze zingsho zingtun makhaila, ithum katonga akashida ngasopamlaga election hi ara campaign mazatngasakluila kathāda singkakha phārakhala kaji pā chi i machukngasakngai chi pā chi. Chithākha ithumwui pheisā hertangrokda khalei hi, kala pheisā mahertangroksa jilala, candidate akhapāna hertāphokhaira jiakha akhapāla silence masāpaithumana. Hiva hi rāhaowa, kha hi ili hānglu jiakha ithumwui atam mangli kashok maningmara da khui. Thuikahaiya atamlila shokkap haira, khararchanla shāhaira chiva chang. Kha ila maphaningsāmana, hithāda campaign zimiksho hi akha vāra kaji hi. Equivalent to MPs. Kendra kathum kuida khalei de. 265 units kuishapki kaji hi, khiwui pangshap eina kuiki kaji khalei. Pheisā leisālala energy exhaust sāro thaora. Chihonkam eina hikathā campaign kathā hipa hiva, iva thaklāk eina ngachei ngasakngai. Hiva ithum katongawui ninglila, ithum katongalila ngarai kacha ningchuk zangserda lei kaji. 2 more minutes add sāsa, hi round hi kateokha vast sāda lei. Fair sākha masākhala, free and fair sākha masākhala chila kateokha focus sāmilu. Chipa chipa. Nawui theikakhuili. Iwui theikakhuili, as long as ishiwui election commissioners bingwui pāngli leimana chi, free and fair election sākha masākhala kaji pā chiva athum pāna theimeikhare, kaji pāva code of conduct li zangser haira. Chithāda sāda i intending candidate akha sāda chi pā chiva i deny masāmara. I code of conduct chi makārangai tangda i mayonchingra kaji pā chi iwui shong eina hāngngaida lei. Ningshire. Okay. Arui ina question khangahān chi, question kathum mati kateokha ngasunkhuilaga khangahān sāhaida kateokha vast sāhaida, chi extra minute khami sāna, you will have all equal time. Same question chi, Ungchipem Mahungli direct sāda lei. Sure. Fair sākha masākhala kajiva, chiwui maramliva i hithāda comment sāngai. Fair sālāka. Unless election hina maram sāda area akha eina akha makaikakta leima, khamā mamashāsangda leiakhava, unit akhana awui individual right exercise kasā chi iva fair sālāka da hāngngai. Kakhane point li, lansinwui maramli rāta chieina, ma, kithum zāra pheisā tangrok haira. Hi athei maminla khuishaihaora kaji hi ishi phangāna masākapai atamva leipapama. Iwui pāngli solution va maleithura. kathāda sākha hi electoral system hi ngacheira khala yang kajiva, arui chamma iwui apāngli solution maleimana. For that, we have House, we have senior activists, we have former presidents, Tangkhul richumnao leida leiya. Iwui idea chi nathumli applicable masāsālapai. Chieina iwui vangva hi solution kaji i mahāngngaimara. Kha hipa hiva address sāngayiya. Hiyākha chotda election sāda khaleipa hi, hipa hiva yaruina kala Tangkhulna address sāngayiya kajiva wuklungliva feel sāda lei. Ningshira. Okay. Same question to Mr. Brilliant Kashung. Ningshilāk haira. Kathāda hāngra hi, ngaraichai situation pava. Pheisāla tarākha tangrok haira. Chang, yang pangshapla, kashimānla ngaraichā pam leira. Share phalali ona kachang, 50-50 eina zat leira. Matāsa jila masāpai. Khu khuli mayaovāsa, campaign mazatsa jila masāpai. Chi democratically elect sāra jo. Chang. Aming mang shālaga azak matheikha mikumowui ning malumthukida, chi formality maintain kasā sāda, kala kasāla sāphungi, sāngi, sāngi haokida, vākasāla vāsāserda leira, ila sāda lei, kachotla chot haira. Chang. Kha sāphungra. Ili hānglu jiakha free and fair masāda leikhala jiakha, mai ila Varewui ningthuda matheimana, candidate khipāna khi ngarāoda lei. Chipa chang ila matheithura kha, code of conduct wui athishurda yangakha, ithum candidate leida khalei iwui colleague saikora, ithum saikorana mathālāk eina mayonmida lei, mathālāk eina maintain sāda lei, shitsanga, ringphāya, kala iwui hithāda naked eyes eina khayang tharanliva free and fair sāda lei jihaora ma. Chang, kha yaruili hāngngai mai hiwui election hithāwui Tangkhul Katamnao Saklong Student Union akhawui election, thāda system pa hi sāpaida leiakha ithumwui innovative idea yang khaleibing kala khararnaobingli ngashanlaga pattern pa hi kateo ngacheng sāngaiya. Chi maningakha nathumla phaningyanglu, thāda phaningyangsa chang, phaningyangrumsa. Ini ishi phangā hili XYZ mi akhana kaolula, yong, chiwui process hili hortākahai chi marao mo. Chieina ara pamkhong kakhui atamli, chiwui aman chi khuikhavai recover kasā chili yang, one man army thāda ungtaokida ot hi rar masāpaila, TKS hi mamalingkharana kajiwui theikhuisai. I chithāda sāhaora kaji maning ko. Kha chithāda shokkapai apong, thāda probability tarākha leihaokida. Chieina hikathā ithum khararnaobing, leaders bing, experts bing eina ngarumlaga akshida hiwui pattern pa hi ngacheimihaosa jiva chang, ringphānāra, ningshināra, kala next li shokrada khalei, ithumwui thāda, shanaolapai, mayarnaolapai, yurwui, yaruiwui leader akha sākida, ot sāngaireo eina shokrada khaleibing chi, athumlila, thāda same process eina demotivate masāngaimana, thāda challenging sālāk kahai platform, thāda tharlāk kahai platform, kaji hi TKS hithā ko kajipa hi, athumli exemplary akha sāda ithum eina, thāda ithumwui term eina sāpai khangacheosa kajipa hi, hi kahāng eina vāhaoga, ningshilāk haira. Okay, ningshira. Khuirumva Sylvia Rimaina tamkhuimilu. Election hi free and fair sālākda lei, aruihon tangda rāshungda. Kha election wui system pa hiva, atang speaker matina hāngkahai thāda system pa hiva change va sāngaiserda lei. Hiwui vangna ina ningkachāngva, ithumwui TKS li senior, former president bing hi TKS wui compulsory advisory board sāngasakngai, active sālāk eina. Kajipava field li athumna reida zangngaida, field wui kashok kazang, or hithā kaphāmeira jiva athumpana theimeikharei. System hi kathākhala jiakhava, ngachei phalungra jiakhava election chiwui word chi use masāngasakngaimana. Because election jiakha campaign kaji compulsory rāphalungki kaji ngasāida. Instead of election, mathākhamei words pali use sālaga. System hi kathāda ngacheirakhala jiakhava, campaign mazatngasakmara jihaiakhava, hithāda public platform pa hi matila phangāshila thāda 1 year ahead wui eina intending candidate bing chi chungmeida different style eina resource person holaga apong ngatei ngateida toida pamsāsi chiva, chungmeida pamsi chiva, yaruinala yangkālaga, oh, hipa hila mo kaji, at the end of the day va theilapai. Changes hithāda khuirāngasakngai. Chithāda khuirāhaiakhava clear cut lupā khala matingla, pangshap yang pangshap matingla thuikāsi chiva, otla malingmeikharda sāvāra, plus mi chinala phaningra, i hili Tangkhul katongana ina ma asangphang sālala, ili shitsangda, ili leishida, ili shitkasang haklāk eina leida, ili katom kāda leiwo. Thākha yaruina ili shitsangda khalei hi, i mamāngasakpaimada, i ot mathāda sāra ko kajiwui ningrin eina mashoila sāra kaji hāngngai. Ningshilāka. Arui chili nana mangahānkakā akha zangai, question chili. Campaign kazat hina endorse sākha masākhala kaji chi specific sālāk eina khangahānkā mingasakngai, and then arui pheisā involve sāi hina theikhui kha matheikhui chithāda lei kaji hi, kaji chila kha hāngmilāklu, question chi zangai. Pheisāva chiva zatngarok serkahaina, mahānglala yaruina theikahaina. Pheisāpa chiva, because ithumna pheisā zatda kajipa hiva, ina hāngda khaleipa hiva, vālaga mi chili pheisā mi kaji maningko. Kha ithumwui expenditure, ram tāhaida, apam, example li, ishiwui south extreme corner li leida khalei china, achiwui intending candidate shanaopa chi marāmada iramliva complain. Thākhava awui apam chili vātāki kaji chi, i hi chiwui gari expenditure plus zatngarumda khalei kashok kazang expenditure pheisā tik zatda. Same thing, north lila extreme corner akhana iwuili marāmada, complain chithāi jidala. So like arui hi teomeida cover vāsāfa china apam chi, teomeida cover sākahaina. Chithāsālala expenditure tik zathaira. Pangshapla maleithura. Arui hi ithumwui thāda short term memory loss wui type eina pamda khaleina. Kha Tangkhul katonga vākhuisi chiva, chiva chotna sāra da phaningai. Laga aja ithumwui term pa hiliva kaphā khanava, atam shurothaida makhuipaithura. Mamangwui seniors bingwui vangva chotna sāra da ina realize sāi. Okay. Campaign hi endorse masāmana kajina. I masāmana, campaign endorse masāmana. Okay. Okay. Question hiwui, question round wui khanao sāda Shimray Raisingna atam khuimilu. Last speaker na kasāngda khorma. All right. Election wui system hi fair sāi masāmana kajipa hili mavāranglaga, Tangkhul Katamnao Saklong kaji hiva voluntary organization na kajipa hi clear sārasa. Kachikathā development fund or funding agency akhana sponsor sāmilaga run sāda khalei organization maningmana. Hand to mouth sālaga thangthangwui administration chi kathāda yangsangkhavai kaji hi saklāk eina run sāda khalei organization na. Hikathā voluntary organization hili ina pheisā aja lakh 10 invest sālaga sāhaonasi chiva, akhama iwui intention chi mashungda leirala kaji chi first thing question sāngasakngai. Iya pheisāla tarākhala matārangai, katāla matāngaimana, khaleila maleimana. Thālāk kahai tuina, katamnao akhawui election kaji hili ina last sāda ajawui context hili hānghaoga. Ina last sāda campaign zatphokda leira. I Election Commission office li application misanga. Dated 27th of, 28th of July thang DKS wui Election Commission office wui eina notification kashok athishurda code of conduct hi mavaoshokmiranglaga eina tangda khipākhanala campaign mazatpaimara kaji leiya. Zatsākhava kasaka action khuira chiya, tuiyār chi chithāi. Chithāhaokada ithum organization akhawui integrity chi masākahaimara, kala athumna notification shokda khalei chili honor sāra jihaokada katonga atam chi marāshunglaga eina tangda ngaraiya. I khipākhali complain kasā maningmana, kha ina mazatphokranglaga campaign chiva thāda zatphok serhairasai, iwui fellow colleague bingnala chi admit sālapai. Chithāhaokada ina ashili last moment chili, nashina code of conduct mavaoshokranglaga eina tangda campaign mazatpaimara jihaokada ithum chi honor sālaga ngaraida lei, kaikhava zatphok serhaira, evidence la leihaira. Kathāhaosikhala nashina hi thaklāk eina intervene sālaga clarify sāmihaolu. Maningakha constitutional due course pa chiva ithum move sāhaora, or else ithumna zathaora. We are compelled to kaji chi application chi leida lei fulapai da khui. Chithāhaokada within 2 days, code of conduct vaoshokmiya. Okay, theirakha code of conduct va athishurdava campaign zatpaira mazatpaimara hithāra kajiva mazangmana, kha campaign kazat hi 24th November hina last sāmilu da zanghaokada, which means campaign zatpaira kajina. Chithāhaokada ajawui system hili ishi candidate katonganala appeal kasā chi, chili i negate masālākmana. System pa chiliva, cho, sāpaiakhava ajawui hiliva public platform milu, ithum presidential speech, presidential debate sālaga kashungmeida sāchitheisa jihaokada ithum chi katongana posanga. Kha sāpaiakhava campaign tanga mazatngasakalu code of conduct chili kachi eina tangdala hāngsanga. Election Commissions bingli chila negotiate sāi. Anyway, Election Commission bingli hi sanghaokada, hi masangthuda kajiwui vang eina caution kasā maningmana. Kha in the coming days, ithum sāpaiakhava hiwui pros and cons pa hi kachungkha ngasotnaobingna hāngserhaira jihaokada, fair sāmeida sāsa jihairakha transparent sālāk eina khipā khipākhalila campaign mazatngasakla ithum hikathāwui kashung khameiya public platform chili, ichichāwui caliber chi chitheingaroklaga, ichichāwui vision, mission statement chi mingaroklaga, chili counter sāngaroklaga, debate sāngaroklaga, let the people decide kajipa chili hāngra. Financial involvement hithāda leida leihairakha root of corruption chi hi eina haophok haora, akhama kajinala ning mathar khararla raipai mikumo akha sāhaoda. Chieina rārāda khalei atam hiliva campaign pa hiva endorse masāngaimana, financial involvement hi campaign maleiakhava mazangmara da khuipapama, chithāhaokida election hi ajawui sārākahai hiliva mashungkhui khavai sāhaosa, aja pa hi yonhaira kajipava maningmana, kha kashungmei khardava sāpaifui kajiwui vang eina campaign chiva endorse masāka da hāngra, ningshira. Ningshira. Ning ngarummeithui kaji topic akha ngasāda lei aruiwui round chi. Kha thāsā sālala counter sāngai leikha atam mira, nathumna khuingai leikha khuilu. Akha hānghaoga. Cho. Campaign kazat, mass financial involvement hi endorse masāmana, ila mayāya. Kha, we as a TKS has failed, ara hanungluida, has failed the units. Election rā kaji eina, election day thang hi ara, kawui eina, from every nook and corner ungkida leida khalei da. Chiwui expenses chi, ishi phangāna phungkida leiluida khalei da hi. Kachangkhatva hi ichichā unit wui moral obligation na. Ichichāna, oh, iwui ila vote sangra da, ichichāna ungkida leida khaleina. Kha, ithumna phungra. Athumli blame sāsila? No. Ithumwui part eina fail sāhaira da. Ithumna yangsangmi kharāna atamli mayangsangmithuda, athumwui address sākhangai chi masāmada, athumwuili chiwui burning desire chi maleithu jida. Unless ithumli pick up masākha, ithum maungmara, ithumli accommodation mikha, ithum machotda hi factors kachungkha eina. Athumna hāngda khalei chi, mashunglāk eina hāngda khaleina. Ithum kathāna ava sāda, TKS ava sāda, ithumwui part li sākhavaiva leiya, kajipa hi, iva hāngngai. Achon thang ina discussion akhali hānga. As campaign hi mazatngaimana kha, hikathā platform tharāshila, makushila kharung hili candidate bingna sponsor sālagala sāngaisa. Campaign zatlaga mi maku thumrā involve sālaga, kuingatok zanglaga, pheisā zanglaga, chimang maningla, ithum akha eina akha regional politics ngareo thuihaida, hiva maphāthura, chi mahutliva cho, hikathā platform pa hi encourage sāsa. I'm even willing to, we are even willing to sponsor for the event, for events such as this. Da, ngashanla ngashan, kachangla kachang da. Hāngngai pava campaign plus financial involvement issue tāngai, kala ithumwui moral obligation chi khuli lei kaji chila hāngkasei, eina ngasoda 10 seconds li kupsangmihaolu. Athumnala zatda lei papamra kaji hi khanao sāda hāngngaina, ningshira cho. Atam makhuipaira. Aja naked masāsa kajina kha reality pa chi reveal sāphalunghaora ma. Kathāda khiwuivang eina, why do we have to bear the expenses of the voters? Khiwuivang eina, do we have that obligation? Ithumli chi compulsory la? Ina example akha mira. Achon thang Kasomren Shiyao khavāli, Shungri Phaiwui president na hāngda. Thuikahai atamli election rairakha ithumwui transportation kapi kapam katong ranmi da hānga. Da ithumnala, iva khi hāngnikhala da ngarai kasāna. Kha, khiwuivang eina chi nathumna phungmiki da. Chi ithumwui moral obligation da, ithumna hi mashunga, hi sāranna kala candidate hipa hili kapangra jihairakhava, chiwui expenses chi ram teolapai, tālapai, nganailapai, china question maningmana. Pheisā shoklala shokra, kala khamashunga longnao semkāsa jihairakhava, chi candidate bingna mashokranmana da hānga, mashunglāka da khuiya, chieina chikathāwui mindset chi, akhawui eina haophok hairakhava, chi carry forward sāngasakngaihaokida kahāngna. Akhala hānglāk haoga. Achon thang campaign khavā chili, khula unit, sorry, amount la, kala zimikshola, katonga record sāhaida lei, kha review la masāluiakha. Pheisā rāhaimida lei, kathā sito, kachi ithumwui mangāli question kasā, phone kasāla shākahaina. Da kathā mameida kateokha khangathingli candidate chipa china amount hiyākha hithang rāhaimi jihaira. Theirakha vote malomra, malomra, free and fair sāngai. Ithum khalatta kapikda leida, are we betraying ourselves? Hipa hiva serious sāi da khui, ningshira. Na, tamkhuingai leila? Akha, khanao sāda akhamang hānghaoga. Mai, ithumna theiserhaira, shim kharena, ithumwui thuikahai audit report chilila theida lei. Kayākha avāvana kayākha minus zanglaga leidalei khala chi ithum aware sāsera. Ara ithumnala iwui ningli hi kazangna. Phone sākhavā kachida message hi, hi papamna. Money culture hi sāshimān haosa kajipa chi message na. Ithumna chihotangarokkida khalei hi not only few lakhs na, ara hi clear sāngarok haira. Hi chihotangaroklaga TKS wui President kakhui atamli audit li minus chiyākha zangda khalei chi club sākha nearly 12 lakhs thuihaora. Chitharan atamli zingkum akha recruit kasāli katamnao shuirot haora. Chithāda sāda iwui message la hi papamna. Money culture pa hiya sāshimān haosa. Kha village village na responsibility khuimilaga katamnaowui budget eina TKS wui election wui vangna da kharā sangmi sāsi jiakha phānāra kajipa chi i chi message hānga. Ningshira. Brilliant Sun eina Sylvia hāngsanghai leila? Counter maningla hāngsanghai leikha atam mirāra hi. Counter kasāva maningmana, kha arui leida khalei thāda kashengapa chi matuingaroksa. Only TKS wui level mang maningla, ara ithumwui thāda okathui hili chaorama. Pheisā hina everything sāda leiya. Hi sāshimānki kaji hiya, atam kasāng kazang fulapai. Athang ina kahāng thāda, ichicha ina, nana, ana da ningli realization marākhava sākra. Kajipava ithumna mili samphangla khararchan sātharan, mi kaikhava pheisāli ningkasang samphangpam. Kaikhava no, ithumwui rights va pheisā eina mamimara kajila leipampam jila. Kaikhava, nana ithumwui kashok kazang mamikha ithum nali mavāmara ko, Mister A B li vāura ko, kajila leipampam jila. Hiwui mentality kathāda sāshimānsi khala jiakhava, ara kathar kaphungki kajibing hina, ishi TKS wui level eina kathāsi do. Katonga Tangkhul katamnao katongana phaningkhuiranu, TKS va politics wui party maningmana, katamnao semki kajina, kajiwui ning eina phaningkhui khavai, kaphungpa chinala chiwui process chi kathāda sārakhala kaji chi implement sāngasakngai, ningshi. Thank you. Namkhuingai. Ai, tarākha mahāngmara, kashikha mang kateomang hāngra. Mai, ishi colleagues bingna hāngsāra chang. Ili hānglu jiakha, ili hithāda message khi mingai khala jiakha, mai money culture pa hi shimān kasāngaiya. Instead of money, thāda platform wui through eina kala village kachiva, unit kachivawui participate kasā, participate jiakha thāda voluntarily, mai democratically elect kasā process na, election akhana, kha chithāhai sālala, na ina sākharan, athang ishi colleague kaikhanala mention sāhaira, leader chiva, kha arui kakida leida khalei leader hi, Mister XYZ khipā khipāla khavai matheimana. Kha nawui individual interest eina, yaruiwui platform li thāda debate la pai, speech la pai, awui manifesto la pai, nganālaga, ningyāng khongpa chili chang, thāda voluntary sālāk eina katongana participate sālaga, vote namlaga, kāngasakhaiakha, TKS hi malingmei khara kaji sanga, chi maninghaiakha, iwui kaphaningli ina survey kasā tharanli thāda ina R&D kasā atamli ina kathei chi thāda chungkhamei hiwui pattern kala hiwui process pa hi zatrāhailaga sāngai thai, tam khani kathum rāhai thai. Thāda chieina thāda iwui kasā kaphaningli khipā khipā leader li ina criticize sāmaningmana, athumna thāda ot kakasā tharanlila, chiwui tension, chiwui burden chi khuiphunglaga kakasā tharan chili, ot chila mangā mavāramana, atheila matheiramana, chieina kashap eina tangda longnao student union kala all Tangkhulwui apex body akha sāda maling ngasak phungsa jiakha nathum ithumwui apāngli leiya. Chieina thāda arui ithumna matuida khalei hi TV li or YouTube channel li arama broadcast sāmida leida khaleina. Chieina iwui shong eina thāda message milu jiakha khu khuli leida khalei unit kachivawui president, secretary, kala awungabing nathumli thāda message hi mingaiya. Kashap eina tangda aja ithumwui TKS wui election hi thāda pattern leida khalei pa hi money culture eina masāhaila democratically ning kathar eina elect sālaga tharmathenglāk kahai shim longnao khangasā ngasaksa kajipa hi seihā sākahai eina kapona. Nathum katongkhanala hiwui arui ithumli broadcast sāda khalei ili, shoot sāda khalei hi broadcast sā tharanli khayang eina nathumla ningyāng khung kala ningli khangachei hi rālākra kaji hiwui shitkasangna. Ningshilāk haira. Ningshira. Candidate phangāna burden leilāk eina share sāda khalei topic akha ngasāda leiya. Ina shitsanga, ithum Tangkhulnaobing, matailāk eina khanuithotbing, nathumna share sākahai hi saklāk eina khuilaga, aja election eina khangachei hi khuirālākra kaji shitkasang leiya. Katom katheiya, katom katheiva, khanuithot katamnao ava ngasāda nathum candidate bingwui tui khuilākra kaji iwui kachihān shitkasang leiya. Kachungkha ningshi ringphai. Money culture hi shimān sāngaisera lei, nathumli ina theikakhuili, nathumna matuishok haili, campaign endorse masāngai leimana. Ina nathum nashi phangāli, aja election hili khipākhawui vote ina pheisā eina malomara da vaokhuilu si chieina nathum mamayāra do? Mayāra. Mayāra. Na, thāda athang hāngla mi kaikhava pheisā poi kaji hāngda lei. Da chi, na vote ningkachāngwui eina chi khuilaga, I mean, pheisā milaga khuilaga, just ignore sāhaolaga, nathum chi vote malomara chi, yarui mangāli mahāngshapra? Hāngshapra, iva vote malomara. Ai, vote malomara. Pāngkhāngaira, vote malolākmara. Okay. Ai, ningshira. Khanao sāda closing remarks wui vang, nathum katongli 2 minutes each mingaiya. Attitude positive sālāk eina leiya, kalikhada makasā akhava, ishi team katonga zangzangda, candidate akhawui vang, mikumo akhawui vang kayākha chotlapai, iwui opponent li katomki kaji, kha chi iwui promise na. Ngayā pilaga ngathor ngagar chili promise khuida khalei point kathum chi, kala iwui mang maningla team katongana chithāda ngarai kaja principle li zatda leiya, Tangkhul shimkhurkā lei, yur shimkhurkā lei, ithum atam kachida nganing ngarok chingsa, katom ngaroksa kaji hi khayākashi nganang soda, hithāda khangachang remark chi mi ningshira. Ningshira. Khuira Brilliant Son Kashungnala atam khami. Ningshilāk haira. Mataimei tui ishi host sāmida leipa anchor. Ala chotla chothaira, ithumla chotla chothaira, rai chāsāra, 50-50 na. Kala khayākashi, ishi former president, advisor, khararnaobing, unit kachiwui president, secretary, kala rāzangmida khalei observer, nathum saikorana atam chikat milaga, kathāda leikhala hi phangā zangda raimida khalei theilaga ringphālāk eina yanglākda lei. Kha iwui shong eina rhetoric program kupsāhaokida, last eina hānglu jiakha, mai, thāda Varena thao neokhami pa china pangkhong chi kakhuira. Kha iwui shong eina hānglu jiakha, I always believe in teamwork. Kajiva va individual eina ot kasā tharan chiliva winner samphanga, kha team eina kasā tharan chiliva champion samphanga, chieina iva champion ningchānga, chieina sāpai leilakha eina tangda, ithum saikora, every nook and corner, east, west, north, south, nathumna program hi yangkida leida khaleina rama, khayang tharan chili iwui shong eina hānglu jiakha, khokkha yangkasālaga, shitkasangwui alungli ot sāngarumlaga, TKS kaji hi mathālāk eina malingngasaksa, khangachei khuirālāksa kajiva hi, iwui hithāda promise da promise akhana, kala ina hithāda ot kakhui kataina, kakhuilāka, kala nathum saikorana thāda seihā sākha einala, moral support einala support sāmilākra kaji hi shitkasang akha leida lei, kala hi khang eina khangachang khavai vāyaoga, ningshilāk haira. Thank you. Ningshira. Sylvia Remind la atam kakhui. Ningshilāk haira, ina Tangkhul katongali appeal lāk sāngaiya. Ishi phangāwuili akhanava seat kakhuira, matinava makhuimara, khangachānli seat khani maningthumada. Kha akhana kākahai tharan makakābing or makatom khangaibingna shaitākhavai masāmilu, TKS li leishilaga TKS li sheba sāra da shokserhaina. Ishi Tangkhulwuili ngazanmeithui chichiva, ili makapamthumana, ili makāngasakthumana da kākahai pa chili kathāda tātung ngasaksi da khok makatom mitheila, chikathāwui policy kasāpai Tangkhulli shaishurda lei, ngazanda lei. Chithā chi aruiwui thotliva khalei lam leimara da phaninga, ithum khangachei khuirāsa. Laga kāki kajipa, or kāki kajipa va chila theingasakngaiya kajiva, TKS platform hiva leadership akhawui platform na. Ithumna difference between leaders and boss chila theingasakngaiya, order mashichinpaimana. Leaders va apāng singlaga ABC, ithumli ABC kapi, katam atamli ojābingna apāng singlaga tamkhami thāda, chithāda ot sāki kajina chila hāngchiphungngaiya. Laga katongana seihā sāsa, Tangkhul semki kaji mi china, Tangkhul malingngasakki kaji, TKS malingngasakki kaji mi pa china, TKS wui platform hi kakakhui ngasāranu da ithum katongana seihā sāsa, ningshilāk haira. Ningshira, Kuira Shimrui Raisingna atam kakhuimana. Finally, anaolamli ningkashi khami hi ithumwui ngashanna. Chithāhaokida aja host sāmida khalei Mister Sorinthan Haorei, iwui TKLD wui successor na. Chieina Meiphung Production Office, Election Commissioners, seniors bing nathum saikorali hithāda atam kashokmilaga ithumli rākatongkhami chivang ningshilāk haira chieina hāngphokra. Voters bingli, nathumli ram china mandate mikahaina, nathumli shitsangda kapangkāda decision khuingasakda khaleina. Ishi candidate phangā, vice presidential candidate kathum leidalei. Nathumli ithumwui speech la nganāngarok serhaira, debate la yangserhaira. Nawui voting rights chi khipākhanala nali manipulate masāranu, influence masāranu, because you are a capable leader to choose the right candidate. Your decision is going to have a huge impact on Tangkhul and Nagas as a whole kajipa chi hāngngaiya. Kala past leadership bingli, former presidents bing, executive council khararnaobing katongalila ningshihaira. Tangkhul Katamnao Saklong hiran kharā shungda maninglāk eina thānrāmi kahai chivang, aruila nathumna sāchitheikahai pheichonbing chi ithumna yunrā mamānra, nathumna mavāshungrarthu kaji chila ithumna vāshungmi khavai kashap eina tangda hotnara kaji chi hānglaga tanghaoga. Ningshilāk haira. Ningshihaira, khanaowa sāda Khuira John Zimik nana nawui atam khuimilu. Khanaowa sāda ishi phangāwui mathun sāda iva nathum rāzang kahaiya ishi TKS wui former presidents bing, ishi phangāli ngasorāda khaleiya leishiya ngasotnaobing, kala aja host sāmida khalei, kala Meiphung Production na free video coverage khuimida khalei hi theilaga ringphānāya. Kala Tangkhul Katamnao Saklong election commissioners bing, nathumna aja ithumli kayākha aman sakda hithāda ngakuimilaga matuisang kasatsang ngasakda khalei hi theilaga ringphānāya. Rārāda khalei atamlila chungmeida ithum khuikāluishit khavai sāmilu kaji hi iwui shong eina hi hāngngaiya. Kala iwui candidates ishi phangā ishi katongali iwui seihā sākhami kala best wishes hi nathum saikoralila hi hāngchiphunngai. Kala khanaowa sāda aja iwui message va individual akhawui potency, awui abilities, awui skills chi acknowledge sāmilaga unit wui president kachivana nammilu kaji hi, hi pongaidalei. Ningshihaira. Kuknali. Ningshihaira katongali, yaruibingla ningyāng unglāk eina nganākhuihaira da shitsanga. Nathumwui atam kasak khuishoklaga ithum yaruibingli nathumwui kaphaning, nathumwui vision rāhāngkasā vang kachungkha ningshiya. Ajava khare sāhaokida nathumli free sālāk eina matuikazak kahaina. Ina alungli counter lāk long sāthura, but then nathumna matuikahai saikora hi very much satisfactory. Ina shitsanga, nashi phangāwui ngachaili khipā khipā kāranu, Tangkhul Katamnao Saklong 2020, 2023 hiya khamalinga Tangkhul Katamnao Saklong tenure ngasāra da shitsang kachihān lei. Matailāk eina ningshikhangai va nashi phangāna pledge kakhui, i vote malongra, pheisā kapo mipā chiwui vote i maningchāngmana da kakhui chi kachungkha ringphai, ningshi. Practically implement sāra kaji shitkasang kachihān kachungkha leiya. Kalikha voters bing nathumli pheisā rānongakha, athumna rānongakha expose sāmilu. Sānganao china. Masālākmara kaji shitkasang leiya. Nathum nashi phangāwui preparation mahaimeiranu, malingmeiranu, nathum katongli best wishes midalei, phasā khamathāla samphangda, mangā campaign vākida khalei makhanang makazālākranu, Varivarāwui thangmet chi sangmida, Tangkhul Katamnao Saklong malingkhameiya chi nathum pāngli horkasangna. Nathum katongli ningshi serhaira, nathumna nathum apam tākhuimi.